Baibal ka rel dingmi hi kan tlangtar chungin khan Salm 143 relnak pahranak kha ka rak rel lai. Cucu tuzingka caan ah thazaang rak lak ṭi te dingin sawm kan duhmi hna si. Nangmah cu ka Pathian na si, cucaah na duhnak tuah kha ka cawnpiak ko. Na velngeihnak thawngin himnak lam ah ka hruai tuah. Bawipa nih thluachuahnak in pekpiak ko seh. Caan ṭha kan petu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Pathian zumtu fanu fapa le vialte nihin ni caan a rak chuakmi Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Nihin ah mithmai thar tete kan in hmuhmi hna nan min in kan chim kho lai lo. Nan cungah kan i lawm tuk. Khrihfabu nih innka kau pin kan on. Hmailei zongah nan luh nan chuahnak tete ah na rak kan telpi tawnnak lai zong kha Khrihfabu aiawh in sawmchih chimchih kan duhmi si. Bawipa nih caan ṭha kan pek i nihin ni caan tiang amah thangṭhat kho dingin caan kan hman khawhmi hi a zaangfahnak a velngeihnak a si. Nihin tiah caan kan ngeihmi chung te ah hin lunglawm tein Pathian thangṭhat le amah biak dingah thinlung kan rak ngeih hna ding caah sawm kan duhmi hna si. Lunglawmhnak bia chim ka duhmi cu zeidah a si ti si ahcun caan saupi hi Khrihfabu he hin kaa hlat. Kum nga kaa hlat hnu ah Ka Mother a simi HBC nih kan sinah rak kir ve seh law rian rak ṭuan ṭhan ve seh caan tling in tiah Chat Council biachahnak in biakhiah a si tikah nan sinah ka rak phan kho ṭhan. Dawtu le hnakkar tenhtu siaherhtu vialte, Chat Council upa vialte kan sia te nan zapi te cung kaa lawm tuk timi te kha ka hun langhter duhmi khi si. Kum caan a sau pah i ka vun ziak deuh vak ti lo. Hlan lio bantuk in khan ka lal ngam ti lo. Ka vun cawng ngaingai. Camping kan rak kai lio i hika zawn ah hin camping kan rak kai hna i zu a ding i zarhkhat chung din lo tein a um i a donghnak bik zan i hlaremh an rak thiah hna i hla an rak remh ah khan cucu hei din pah thinphan pah hei lau pah kha si kaw catlap an i tlaihmi kha an ther tuknak ah rak pok dih kan a tang in kan zoh hna i nihchuak ngai khi rak si. Nan hmaika ka hung dir khawh ṭhan ve tikah hin kaa lawm tuk i a lawmh zong kaa lawm. Zei kan ti lai, ka thin zong a phang pah i a hlei tein tutan ah hin caan ka va ngeih te lo sual ah ka ti. Kan tlangtar hi chim phot ve ning law ti ka duh. Cucaah cun kan tlangtar kha ka rak rel bantukin khan Matthai thawngṭha dal nga relnak paruk kha ka chim chih ti lai lo i Salm 143 relnak pahranak zawn tu in khan ka rak chim te lai i a dotdot teten rak zoh ṭi ding khan sawm kan duhmi hna si. A bia kha ka rak rel ṭhan hmanh lai. Nangmah cu ka Pathian na si, cucaah na duhnak tuah kha ka cawnpiak ko. Tlangtar kan i lakmi cu na duhnak tuah kha ka cawnpiak, kan cawnpiak ko timi te kha si. Na duhnak tuah kha kan cawnpiak ko timi te kan chim hlan ah khan nangmah cu ka Pathian na si timi te kha kha chung te khan vun lut ta hna usih law ti hi sawm kan duh hna. Salm cu kan hngalh bantukin David nih a ṭial tikah hin siangpahrang pa nih caṭialtu a dirhmun hi hngalhfian ngaingai dingah hin sawm kan duh hna. Cucu caṭialtu nih nangmah cu ka Pathian na si tiah bia a hun thawk tikah hin sullam tampi a ngei i man a ngei ngaingaimi le nihin kan chan le kan caan he zoh chih tikah hin a biapi tukmi thil a si khan an sinah hun langhter ka duh. Pathian le David siangpahrang pa an i pehtlaihnak te khi a lang khun tiah ka hmuh. Nangmah cu ka Pathian na si tiah a chim ngammi hi a fawi lo ngaingaimi dirhmun a si. Ngaknu tlangval pawl kha na pawng i a ummi kha kan nu tiah hei ti chun hmanh. An kingh lo ahcun an bengh lai. Nu le va a si lomi kha kan nu tiah ti khi thling a za ngaingai. Kan pa tiah ti khi thling a za ngaingai. Aa hngal bal lomi pi kha na va kal lai i ka dawt va ti hmanh. Phundang pin nangmah zong na thinlung a um lai i na timi zong kha um hrim lai. David siangpahrang pa nih nangmah cu ka Pathian na si tiah a ti ngammi hi dirhmun fek taktak a si kha nan sinah langhter ka duhmi si. Ka Pathian na si tiah na ti ngam ma nang? Nihin ni caan ah kan biakmi kan Pathian hi Bawipa nangmah hi ka Pathian bak na si tiah na dir ngam ve maw? Minung tampi kan dir ngam men lai lo ee. Dirhmun a fek men lai lo ee. Cucaah cun a hlei ten hika zawn chungah hin kan thinlung chungah chiah ding ah duh ka duhmi cu zeidah a si ti si ahcun Pathian le nangmah naa pehtlaihnak khan rak zoh ṭhan lai. David siangpahrang pa cu aa fiang taktakmi dirhmun in nangmah cu ka Pathian na si tiah a ti tikah hin nangmah le keimah zong nih nangmah cu ka Pathian na si tiah a ti kho dirhmun kan si hi tuzingka caan ah hin a hlei tein vun cher ka duhmi a si. Baibal nih a kan cawnpiakmi ah Pathian le minung kan i pehtlaihnak ah hin bawi le sal i pehtlaihnak kong te zong khi a kan cawnpiak tawn i pa le fa i pehtlaihnak kong zong khi a kan cawnpiak tawn i cu chungah cun a hlei tein pa le fa pehtlaihnak biafang te hi hun cherchih ka duh i Romdal riatrelnak pahlei ruk ah hin Pathian thlarau le kan thlarau kha hmunkhat ah aa fon. Cu tikah fa kan si kha tette khan fa kan si cangka rocotu zong kan si cholh kan si chih ti kha Baibal ca nih fiang tein a kan cawnpiakmi kha si. Pathian he naa pehtlaihnak ah pa le fa dirhmun mun a si. Zei dirhmun in dah na pehtlaih ti kha rak i fian dingah ka hei duh bia. Khua lei ka um lio ah caw kan zuat. Caw kan zuat i caw kong kan i ceih paoh ah khin ka nu nih a ka timi cu ah arfi le thlapa nih kan huhphenh piak hna seh, Pathian nih kan kilven piak ko seh tiah a chim lengmang. Ah, ka nu ngaite Pathian hi na cawcawng ah hlei na ruah i tiah ka capo e. Pathian hi zei dirhmun in dah na pehtlaih? Rom chungah cun Paul nih cun pa le fa sinak kong in khan a peh a kan cawnpiak i nihin ni caan ah nang le kei nih hin tah zei dirhmun in khin dah kan va pehtlaih? Minung tampi nih cun Pathian kan rak pehtlaih dan hi kan duhnak tlin sawhsawh nak hnga ding ca le kan saduhthah tlamtlin sawsawh nak hnga ding ca le kanmah i nuamhnak le diriamhnak sawsawh hnga ding ca tiang men in hin Pathian hi a rak pehtlaimi kan um kha tuanbia si loin kan nunnak kan sining zoh ah hin tampi kan hmuh khawhmi kha a si. Kha kan fian khawh chinchin nak ding ca David kong te cu ka vun cher chin rih lai i David hi Goliath hmai ah a dir. David hi Goliath hmai ah a dir i cucu ral dirhmun in a si. Zuamnak timi paohpaoh ah hin lung a tor khun. Bawlung chuih zuamnak zong ah khin a chuihmi nakin a zohtu kha kan lung a tor deuh. Lentecelh zuamnak zong kan lung a tor khun. Philistine mi Goliath a ngan taktakmi, a ṭhawng taktakmi David mi hmete nih a dir hnawh lai tikah hin a fawi lai maw ti cu cun a fawi bak lomi dirhmun kha si. Cu ralpi ka tei lai ti dirhmun khi a fawi bak lomi dirhmun a si. Sihmanhsehlaw thawhter a ngamhtu cu zeidah a si ti si cun Pathian a pehtlaihnak aa fiannak kha si. Nihin ni caan ah hin caan tampi ahcun ruat hmanh u. Ruat hmanh u. Kan khukfah zongah a thi dengmi kan lo cu. Khukfah ngaingai in a thi ti cu ka hngal bal rih lo sibawi ka si lo natein. Natein kan zawt dan khi kan ruah kan ruah kan ruah kan ruah kan ruah i a si lo le si loin khin kan thinlung a hei zawt dan le kan dir ngam ti lo dan le Pathian kan pehtlaihmi chungah kan ṭhawn ti lo ning hi khuaruahhar taktak khi a si. Ral lakah khua kan sa, rai lakah khua kan sa i kan thinlung hi a rit ko lai, kan ba ko lai. Sihmanhsehlaw David nih a fianmi kong in hin a dir ngam i cu Goliath cu ka tei hrimhrim lai. Teinak a ka petu cu Pathian a si hrimhrim ti kha a hngalh. A dir i a tei taktak. Tuu a congh lioah chiandeih sahrang phun zakip a rami kha a rak thah khawh hna. A fawi lai maw? Fawi hlah, sihmanhsehlaw a dir ngam. David nunnak hin Salm cu amah nih a ṭialmi si ti kha si. Relnak pakua, dal kua relnak pahranak ah hin David siangpahrang pa nih a ṭialmi ca te a um i nangmah aan hngalmi nih cun an in bochan lai timi te khi a um. Na biakmi Pathian hi hngal taktak law naa bochan ngam lai. Na hngalh fian bak lo caan na ral zong a chiat i na mang zong a chiat i na thin zong a phan zungzalmi khi si. Thawngpang ṭhalo hi zeitik in dah aa rak thawk ti khi research hei tuah selaw hlathlainak hei tuah selaw na chuah hlan in aa thawk cang. Vawlei hram thawk in thawngpang chia te um zungzal cangmi khi si. Atu lawng ah na theihmi khi si lo. Na Pathian sining kha fiang tein na hngalh ve a si ahcun hi chungah na nun na ṭhumh ve a si ahcun na hna a ngam lai. Covid lio ah hin ei le din a har lai. Cucaah cun ei le din i cawk cio ti kha a rak paw ngaingai. Kan si khawh tawk facang kan i cawk cio dih i amah pakhat lawng khua a sami minu pakhat a um i facang tun hra leng a ngei. Aa chia ah facang pei tampi na ngeih hi ka hei ti. Awta facang tampi kaa chia an i chiah cio te. Hakha mi vialte hei thi dih usulaw nang malaw na facang tun hra lawng hei tang ulaw na huam hnga maw ka ti. Ah ka huam hnga lo ti. Kan va nung hnga maw kan ti. Zeital nih khin a kan domh a kan tlai hnga maw kan ti. Hi vialte hi Bawipa kut ah a um ko ti hi rak hngal rak fiang hna usalaw thil man zong kha a rak kai tuk hnga lo pei tiah. Thonghnih kum hlei nga min rak cim dih lio ah khan facang tun khat ting khat phak a vun thok ka te bak ah khan na Pathian kong hi rak fiang law fiang ten rak hngal law thil man zong a rak kai hnga lo i lungrethei tuk zong kan rak um hnga lo ti kha nihin ni caan ah hngalh khawh a si. Kha zeitluk in dah naa bochan, Bawipa kha naa hngatchan, zeitluk in dah na fian ti kha nihin ni caan ah nangmah le nangmah rak i fiang ṭhan law, rak i ruat ṭhan law ti khi ka duh bia. Korin cakuat pahnihnak dal ruknak relnak pahnih ah hin ngai hmenh u Pathian zaangfahnak hmuh caan cun atu hi a si i khamhnak hmuh ni cu nihin hi a si tiah a ti. Nihin timi biafang te hi a biapi taktakmi a si. Cucaah cun a hlei tein atu kan chan le kan caan sining zoh in nihin timi te ah hin thazaang vun la ṭhan hna usih law tiah sawm kan duh hna. A liamcia caan cu khirh awk a ṭha ti lo. A ra laimi caan kong hi kan phan lai maw phan lai lo ti a fiang lo. Na ngeihmi le Bawipa nih an pekmi caan cu nihin te kha a si. Cucaah cun nihin timi hi sullam ngei te le man ngei tein na rak hman ṭhan ding ah hin sawm chih kan duh. Pianthar caan hi nihin a si. Pathian sin kir caan khi nihin a si. Sualnak kan timi mertak caan zong nihin a si. I ngaihchih caan zong nihin a si. David siangpahrang pa bantuk nangmah cu ka Pathian a si tiah ralṭha tein ti ngam caan zong nihin a si. Zei ruang ah dah kan ti ti a si ahcun na nunnak hi a fiang bak lo ti hi nihin ni caan ah na fiang cang maw ti kha na sinah chim ka duh. Kan zawt ruangah hin kan thi lai lo. Cucu i fiang hna usih mu. Na dam ruang zong ah hin na nung peng lai lo. Cu te cu kan i fian hna a hau. Cancer zawtnak ka ngei i ka thi lai tiah aa ruatmi nan um kho men. A si lo matakhan. Ka lufa in ka thi te lai, ka pawfa in ka thi te lai tiah aa ruatmi kan um men lai. A si lo, thihnak le nunnak a ngeitu cu Bawipa lawnglawng a si. Zei bantuk zawtnak in na thih kha a biapimi a si lo i na sining zei bantuk na si kha a biapimi a si lo i a donghnak cucu nunnak a ngeitu Bawipa a si ti hi fiang ten na hngalh a si cun na hna ngam lai. Na hna ngam lai. Na fahnak kong na ruah na ruah na ruah deuh lai i na fahmi nakin na ruahmi nih khan na nunnak a lak deuh khawh. Cucu bantuk chan ah cun ummi kan si. Cucaah cun nihin kan ti lengmang mi hi a hlei ten tu zingka caan zong ah hin na thinlung ah thar rak chuah ṭhan ve law ti sawm kan duhmi a si. Sermi thil vialte hi Pathian lamkaltu an si dih tiah hla kan sak. Bawipa lamkaltu an si, cucu Bawipa lamkaltu an sinak le na ca bia an chimmi hi naa fiannak hnga ding caah COVID tal in khan naa fiang ve lo maw ti hi ka ruat. COVID a phan i a thi ding phun khin kan um i kan piangthar ngai cu mah lio kha si ko lo mei? Dawrhlun sang hrawnghrang zong biak kan phan lo, biak an lei hoi i thla cam mi nan tor kha. Covid a hung phan ciammam i kan thi rua lai te kan i ruah i kum a liam i kan thi ti lo ai. A thimi tampi lakah ral a hung ra ciammam i a nung ti lo ding ah kan i ruat hoi. Kum li kan rau hoi. Hnangam taktak in kan i chawh kan i leh len hna lio ah hin Mandalay le Sagaing ahcun minung tam taktak an rak thi ve hoi kha. Zeitluk in dah nunnak hi a tawi le i fian a herh timi hi rak hngal ṭhan law ti hi tuzingka caan ah hin sawm kan duh hna. David nih cun Salm 90 le relnak 12nak chungah hin zeitluk in dah kan nuncan a tawi kha kan hngalhter law kan fim deuh hnga ti. Zeitluk in dah a tawi ti David siangpahrang pa aa fiang. Kum 70 le kum 8 tiah a ti. Kum 70 a ṭhawng deuhmi nih kum 80 ti. Kum 70 in kum 80 tiang hi nunnak cu a si ee tiah a ti. Sihmanhsehlaw atu kan chan ahcun kan i fian chinchin dingmi cu kum 70 zong a hau lo hi, kum 80 zong a hau lo hi, kum 2 zong na thi kho, kum 3 zong na thi kho. Zei bantuk zawtnak theng a hau loin accident phun zakip in kan thi kho ti hi i fiang law fim caan a si. Ni ni caan Bawipa lei kir caan a cu kan ti lengmang mi cu makha kha si. Kan pale hna nih hin thawngṭha an rak chim ah hin caan a tawi tuk, caan a dong deng ti hi an chim lengmang i khoi a dongh tung lo, khoi a dongh tung lo tiah capo in kan rak chim lengmang in hin ni caan tiang caan dong lo. Bible nih a kan cawnpiakmi cu caan a dong lai tinak nakin na nunnak caan a tawi tuk ti tu kha si. Zeitik na thih lai kha aa fiang bak lomi khi si. Bawipa zeitik a rat lai kha aa fiang bak lomi si. Cucaah cun atu lio caan na ngeih nihin timi um chung te ah hin ready tein um. Timhcia tein um. Na hna na nunnak ah hnangamnak le lawmhnak taktak he na um ding kha Bawipa nih a kan duhpiakmi a si. Biathlam dal thumnak relnak 15nak ah kan hmuhmi cu zeidah a si ti si ahcun Na ki ahcun kik lawlaw, na lum ahcun lum lawlaw tiah Khrihfabu sinah ca a kuatmi kha si. Nihin ni kan chan le kan caan hi kih lawlaw silole lum lawlaw a caan bak cu si tiah ka ruah i tuzingka caan ah nan sinah hun chim ka duh ve. Tahchunhnak kan chim si ahcun nupi ṭhit aa timmi cu vun ṭhi lawlaw cang u. Tlolh sual a fawi te cu. Va ka ngei bak ko lai tiah aa timmi cu rak ngei cang ko u na kum nih a phak si ahcun. Zei kan lawh lai a fian lo tuk caah maw? A si lawlaw seh tiah ti cang ding khi si. Thlarau in Pathian he nan i pehtlaihnak zong ah khan hi bak hi si cang seh tiah David siangpahrang pa bantukin hin rikhiahmi le zumhnak fek na ngeih ding hi a biapi taktakmi khi si. Na kik lo, na lum lo, maka Bawipa nih a duh lo. Bawipa nih a duh lo. Ka kaan kan chak hna lai tiah ti. Ni ni caan fek tein dir bak ding khi si. Fek tein dir caan khi si. Mino tampi kan hmuh hna. Bawipa lei ah a ṭang i fek tein a dirmi tampi kan hmuh hna. Thazaang ka la taktak. Nu le pa hna fak pi in rak ruat un hin ni caan ah nanmah nu le pa hrimhrim hi a hlei tein nan sinah biacah kan duh hna. Fak pin sawm kan duh hna. Kan chan a rawk. Kan zatlang nun vialte rawk dih. Kan ei kan din kong tiang rawk dih. Zeitluk tiang dah a rawh ti hoi na cun kei ka ca a rawh tuk ning ahcun thilpuan kong tiang a rawk dih. Nizan ah thil ka cawk ve cang ko lai kaa hrukmi lawng te kaa hruk lamang ka ti Hakha chung ka vak i kaa zatmi um lo. Ah zeiti awk man ṭha lo Mandalay a rawk dih i foi le bai a phan lai lo an ti. Hmaizarh zong ti te hin rak kai te dawh ka si. A suk belte ṭhawn ṭhawn ngaingai khi kan hau. Kan chan kan caan ah fek tein dir caan a si tu hi. Nu le pa fak pin fek tein nan dir a hau. Nu le pa hna i thlen caan a cu rak i thleng cang. Ka, ka thinlung ah nan ummi cu kan zoh hna hin pauh zong ah a lau hnga lo phun nan tam. A poi ma kha kha. Hi tluk kan pawngkam ah a rawhral lio hin jia Bawipa sinah ka kir cang awk si ti hi ya kan hngalh lo. Hi tluk kan thih cuahmah lio hin ya Bawipa lei tu kir hna usih ti hi nu le pa hna nan ruah lo. Pangpar dum kan tuah hika hin kan lungre a thei tuk caan tling rianṭuantu vialte vansan ah keimah hi vel a kan cawnter hnik. Pangpar dum ka hngah hau. Kan mino pawl zeitindah nan si? Nu le pa hna kan fale an tlau dih nan hngal maw? Kan ram a rawk. Kan thinlung a rawk, kan eidin tiang a rawk, kan zatlang nun le kan sining vialte a rawk. Hi vialte chungah hin lunghring lo ten lung awṭawm lo ten Bawipa sinah kir ding kha hlei ten sawm kan duh hna i David siangpahrang pa nih Bawipa nangmah cu ka Pathian na si tiah a ti bantukin hin ni ni caan ah kei cu nangmah cu ka Pathian bak na si ti hi fakpi in kar kan hlanpi ding ah hin sawm chih kan duhmi hna kha si. Biakhiahnak rak ngei ve ding bak in khan zumhnak in kar hlan ve ding hin sawm kan duh hna. Cucu kan herh ngaingai. Cucu kan herh ngaingai. Ka vun tenh duh rihmi kaa phiat te ko lai tiah timi pawl. Kaa phiat te ko lai, kaa ngol te ko lai tiah a timi pawl phiat caan a si. Ka ṭha te ko lai hmailei ah tiah ruatmi pawl atu hi ṭhat caan a si. Kan din kan eimi vialte a thurhnawmmi vialte zong hi ngol caan a cu atu hi. Caan nih an ngang lai lo. Thaizing zei na lawh lai na hngal lo. Na fiang hrimhrim lo. Cucaah cun a hlei tein David siangpahrang pa nih nangmah cu ka Pathian na si a ti tikah hin zeitluk pehtlaihnak fek le biakhiahnak ṭha dah a si. Ni ni caan ah cu dirhmun in cun karhlang ve ding ah hin sawm kan duh hna. A pahnihnak ah hin na duhnak tuah kha kan cawnpiak ko tiah ti bantukin khan Bawipa duhnak tuah hi zeidah a si timi te kha vun zoh ṭi hna usih law ti sawm kan duh hna. Tlang ah kan tarpiakmi hi ka hmuh cangka ka lawm ngaingai i thazaang zong ka la ngai i ka duh ngai chim chim lai zong ka rak ngeih ngaingai mi a si. Bawipa duhnak tuah cu zeidah a si hnga timi te hi kan vun char ta lai. Thil ṭha tuah kha Bawipa duhnak a si ti hi Baibal ca chung ah hin kan zoh si kan hmuh. Ṭhatnak tuah kha Bawipa duhmi a si ti hi kan hrilhfiah ṭheo. Sihmanhsehlaw cucu Bawipa duhnak a si cu thengtheng cu a si tiah kan ti lai kan ti tikah hin biaknak dang nih tah an ngei ve maw ti cun an ngei tuk lehpek. Kan pawngkam a ummi Buddhist biaknak hoi hna cu zeitluk in dah an din le an fel ti cu cun fikfa nih a seh hna hmanh ah an that lo ah ṭhawl in an ṭhawl. Cu tluk cun thil ṭha tuahmi an si. Nang le kei cu ṭhawl cu chim lo a kan seh dih hnu khin puar cikcek te a dawp dih tiang kan hngah ve i a thih ve hrimhrim kha kan i cen te phak tak kan bengh cu. Mah men cu biachia fak nawn teng kan tong rih cu mu. Nuncan ziaza thil ṭha tuahnak ti hi Khrihfa biaknak i a donghnak bik muru siseh law a si hnga maw tiah kan ti a si cun a si lo tiah tuzingka caan nan sinah chim ka duh. Bawipa duhnak tuah kha cawnpiak kan si tikah hin nuncan ziaza khi maw a si lai ti si ahcun a si lo. Thil ṭha tuahnak maw a si lai ti si cun a si lo. Zuamnak maw a si lai ti si cun a si lo. Zei ruang ah dah si ti si cun nikhat ah hin thil ṭha cu na tuah bal ṭung lo. Naa zuam i na tuah khawh bal ṭung lo. Vawlei hram thawk in Abraham hmanh nih a rak tuah kho ve lo i David siangpahrang pa hmanh nih a rak tuah kho taktak ve lo i cucu tuahnak lei cun kan tlam a tlin lo ca hin a hlei ten cucu pin lei ah Bawipa duhnak thil pakhat te cu um ko lai ti hi hmuh khawh a si. Cucu khoika dah kan hmuh ti si ahcun kha oh nawlbia nawlbia hi kan in kan i fian deuh ning ding le thil ṭha tuahnak kong kha kan i fian deuh nak hnga ding caah kan vun tenh tak lai. Rom dal thum relnak pakulnak chungah hin kan hmuhmi cu nawlbia zulnak thawngin ahohmanh Pathian hmai i thiam a co khomi an um lo. Nawlbia nih a tuahmi cu an sualnak hngalhter kha a si ko tiah a ti. Cucaah cun Khrihfa nih kan i cawnpiakmi ṭhatnak hi caan tampi ah na fim lai, na ṭha lai ti hi chungkhar i cawnpiaknak ah a ṭha ko. Khrihfa amuru cawnpiaknak taktak ah khan khakha a phichuak si lem loin sualnak, ṭhatlonak kan timi vialte hi kan tlamtlin lonak i hngelh kha si. Cucaah cun kannih Khrihfa mi kan theology taktak chungah hin mi chambau ka si ti aa hngalmi cu lunglawmmi an si ti kha si. Ka tlau ti aa hngalmi kha a kir kho dingmi kha an si. Ka sual ti aa hngalmi kha Pathian dawtnak a hngal kho dingmi kha an si. Ka zaw ti aa hngalmi nih khan sibawi an herh tikah hin cucu nun cu hngal hna sehlaw ka sinah rak kir hna seh ti a duh ruangah ṭhatnak nawlbia hi vialte a kan cawnpiaknak kha a si kha nan sinah chim ka duhmi a si. Felnak le ṭhatnak ngaingai hi Bawipa duhpiakmi si lem loin a kan duhpiak taktakmi cu Johan thawngṭha dal ruk relnak pakul le pakua a um i lamkal a zultu pawl nih khan an rak hal. Pathian nih tuah hna seh ti a kan duhmi hi zeidah a si kun tiah an rak hal lio ah khan Pathian nih tuah hna seh ti an duhmi hna cu hihi a si ti. Johan dal ruk relnak pakul le pakua. Pathian nih tuah hna seh ti an duhmi hna cu hihi a si. A thlahmi zumh hi si ti. A thlahmi cu ho Fapa Jesuh Khrih. Cucu a thlahmi kha cohlan le zumh kha a si. Cucu na cohlan le na zumhnak thawngin khan nunnak na hmu lai ti kha a hlei tein cawnpiakmi kha a si. Hika hin bawi le sal i pehtlaihnak a cungah khan pa le fa i pehtlaihnak Bawi le sal i pehtlaihnak kong hin Matthai dal ruk relnak pakul le palinak chung fiang tein kan hmuhmi cu mi pakhat hi bawi pahnih sal a si kho lo. Pathian sal a si cun a si hnga, tangka sal a si cun a si hnga, pakhat deuh kha a dawt deuh si a dawt deuh lai, pakhat deuh kha a tlaihchan deuh si a tlaihchan deuh lai, a karlak a um kho lo ti. Nihin ni caan ah kan chan le kan caan kan sining zoh ah hin karlak a um khawh a si lo i a nungmi Pathian kaa tlaih ve ko lai ni ti cun rak i tlaih bak. Suingun chawva ta ka kawl hrim ve lai na ti si cun rak kawl ve bak. Vawlei nuamhnak bak ah ka kal ve rih lai na ti cun rak kal ve bak. Sihmanhsehlaw a phichuak cu thihnak a si lai kha na sinah chim ka duh. A nungmi Pathian naa tlaih ve a si ahcun nunnak taktak a si lai kha na sinah hun chim le hun langhter chih ka duhmi kha si. Ho sal dah na si? Aho uknak le pennak tangah dah na um? Minung tampi cu din einak sal ah kan tang. A thurhnawmmi sal ah kan tang. Eihmuarnak sal ah kan tang. Diriam lonak sal ah kan tang. Isiknak sal ah kan tang. Porhlawtnak sal ah kan tang. Ruamkainak sal ah kan tang. A phunphun sal ah kan tang. Tangka sal ah a tangmi kan um i cuticun khua kan sa. Korin cakuat pakhatnak dal ruk relnak pahlei hnihnak ah hin Paul nih a timi cu kei cu zeihmanh kha kaa salter hna lo ti. A nunnak a uktu cu Pathian lawnglawng a si i a control tu cu Pathian lawnglawng a si i amah lawnglawng cu a bawi a si ti kha a langhtermi kha si. Nangmah le keimah kan nunnak zongah cucu a rak biapi ngaingaimi kha si. A thlahmi Jesuh Khrih zumh le amah a thlahmi Jesuh Khrih zumh hi zeitin khin dah kan hei hrilhfiah chap hnga ti si ahcun zumh kan timi hi cohlan kha si. Kan nunnak a cohlan kha si. Kan zumh kan timi kha kan nunnak a cohlan kha si. Minung tampi nih ni caan tiang a hlei in kan HBC kan dirhmun hi tah awk a ṭhami cu khamhtu ah Jesuh Khrih hi kan cohlan dih, kan zumh dih, bawi ah aa sermi kan tlawm taktak. Khamhtu le Bawipa i ser ding hi Baibal nih a kan cawnpiakmi kha a si. Rom dal hra relnak pakuanak ah nan kaan Jesuh cu Bawi a si tiah nan ti i amah cu Pathian nih mithi hna sinin a thawhter tiah nan lung in nan zumh ahcun khamh nan si lai ti. Bawi a sinak te kha, uktu a sinak te kha, kan nunnak ah amah lawnglawng nih hmunhma latu a sinak te kha na zumh chih le na cohlan chih le na tlaih chih zungzal ding ah hin thazaang pek forhfial kan duhmi hna si. Cucu zumhnak cu a biapi ngaingaimi kha a si i Khrihfa mi hna kan i cawnpiaknak zongah a maru a si ti kha nan sinah hun langhter ka duh. Zei ruang dah si ti si ahcun cucu zumhnak kong he pehtlai in a hlei in kannih Protestant aa timi hna pawl hi hika zawn ah hin biapi tein zumhnak kha kan lak. Tuahsernak si loin ṭhatnak kha si loin zumhnak thawng lawnglawng in Baibal nawlngeihnak thawng lawnglawng in kha mi hi Reformation remṭhannak chan lio hrawnghrang i an chuahpimi kha a si. Zeidah a si ti cun zumhnak a rawk ngaingai mi chungah Khrihfa zumhnak thar an chuah i hitin a si awk a si tiah zumhnak hram an rak bunhmi kha a si. Cucu zeidah si ti si ahcun cucu Reformation chan lio ah hin Baibal thawng lawnglawng in a vel thawng lawnglawng in zumhnak thawng lawnglawng in a biapi taktak nihin kan chan kan caan tiang kan zulhmi le kan zumhmi kha a si i na zumhnak kha Bawipa nih an cohlan piakmi a si. Cucu hi chan lio i Khrihfabu tuanbia chung i an fehter ruangah a si maw ti si cun a si bia si loin khan Baibal ca an cher i Baibal ca nih zumhnak thawng lawnglawng in a ti caah khan khakha zumhnak khan cher bia kha si. Rom dal li relnak panganak ah kan zumhnak kha Pathian nih amah he remternak caah a kan lakpiak. Abraham nih a zumhnak kha a tuahsernak le a ṭhatnak le a dinnak le a felnak si loin khan a zumh ruang te ah khan cuti te cu a dinfelnak ah a cohlan piak. Cu bantukin cun Hebrew dal hra relnak pahlei khat pahlei sarihnak ah an sualnak le an ṭhatlonak vialte kaa cinken ti lai lo tiah ti bantukin khan kha vialte a kan ngaihthiamnak vialte kan caah a A kan khamhnak le a kan tlanhnak vialte a zum i a cohlangmi vialte nunnak kha nihin ni caan ah Bawipa nih tuah hna seh, si hna seh tiah a kan duhpiakmi a si kha nan sinah hun chim ka duhmi kha a si. Cucaah cun tuzingka caan ah kan bia kan fun a si ahcun kan chan kan caan kan zoh tikah hin lungretheihnak ah khua kan sa. Pathian he naa pehtlaihnak kha rak ruat law a feh rih lo cun rak fehter. Zumhnak na ngeih rih lo cun Bawipa sinah zumhnak kha rak ngeih. Zumhnak in rak cohlang. Amah ah nun rak amah ah na nunnak kha hram rak thla ve law zumhnak in kar rak, rak hlang ve law cucu na nunnak ah Bawipa nih siseh ti an duhpiakmi kha a si. Thil dang vialte cu an pek ṭhiamṭhiam ko hna lai ti. A pennak le a dinfelnak kha rak kawl hmasa law thil dang vialte cu an pek ṭhiamṭhiam ko hna lai ti. A pakhatnak ah a herh bikmi cu amah he i pehtlaih le nun a si kha tuzingka caan ah hin nan sinah thazaang pek le forhfial kan duhmi hna si. Tampi ka lawm. Kan zapi te ca Bawipa nih thluachuahnak an pek piak ko seh.